Paunakte bung 18. Kuapeuh kituamse in ama deihlam a zong a, huan pilna hoih tengteng tungah a thangpai hi. Theihsiamna ah mihai in kipahna a nei kei, himahleh a lungtang in kitaklat theihna ding ahi. Migilou a hong chiangin muhsitna leng a hong pai a, zahtaklouhna toh zumna a hong pai hi. Mihing kam thute tuithukte bang ahi, pilna tuikhuk luangte bang ahi. Migilou a guptuam a hoih kei, vaihawmna a mi diktat nawlkhin leng. Mihai mukte kiselna ah a lut a, huan a kam in zepna a siam hi. Mihai kam a siatna ahi, huan a mukte kha a ding a thang ahi uh. Huauhat mi thute tanghou limtak bang ahi a, gil sungnung pen a tum a, a tum suk uhi. A nasepna ze ol leng hihse mi adingin unau ahi. Toupa min insang muanhuai ahi. Mi diktat huai ah a tailut a, a bit hi. Mihau hauhsakna a khopi muan ahi. Mihau hauhsakna a khopi muan ahi. Ama ngaihdan in kulhbang sang tak bang. Siatna ma ah mihing lungtang a kiuangsak a, zahna ma ah kiniamkhiakna a pai hi. Kuapeuh a zak ma a dawnna pia amah adingin haina leh zumna ahi. Mihing lungsim in a thuakgimna a po zou a, himahleh lungsim puakkham kua in thuak zou ding? Mi pilvang lungtang in theihna a mu a, huan mi pilbil in theihna a zong hi. Mihing thilpiak in amah adingin omna a bawl a, huan mi thupite ma ah amah a pi hi. Kuapeuh a gen masak dik in a kilang phot hi. Invengte hong pai a, amah hong zong khiak masiah. Aisan in kiselna a tawpsak a, huan mi hatte kikal ah a khen hi. Unau hih khasiat khopi muan sangin lak a haksa zaw, huan huchibang kiselna kulhpi sik chiangte ahi. Mihing gilpi a kam a gah in a dim ding, a mukte punna ah hih lungkim in a om ding hi. Sihna leh hinna lei thilhihtheihna ah a om, huan huai itten huai gah a ne ding uh. Kuapeuh zi mu in thil hoih mu ahi a, Toupa akipan deihsakna a tang hi. Genthei in kamdam in a khem sek a, himahleh hausa in khauh takin a dawng hi. Kuapeuh lawm tampite bawl in amah siatna ahi a, himahleh unau sanga ginom zaw lawm khat a om hi.